بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хурметли джамагъат, бюгюн айтыргъа излегенибиз, миллетге джетдирирге излегенибиз, миллетибизде джайылыб баргъан бир ауруу барды да, аны юсюнден бир-эки сёз айтыргъа излей эдик. Ол неди деб сорсагъыз, ол талакъла кёб болуб барадыла. Юйдегиле чачылгъан кёб болуб барады. Адамла бир-бирин ангыламай, юй-юйдеги къурасала, джашаялмай чачылыб баргъанны юсюнден сёлеширикбиз да. Аллах субханаху уа тагъала бизге хайырлы сёз айтыргъа насыб берсин. Ол сёз да миллетге, умметге хайыр джетдирирге Аллах субханаху уа тагъала насыб берсин. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияны алай джаратханды, эр киши, тиширыу юй-юйдеги къурагъан этедиле. Юй-юйдеги къурагъан этедиле да, анда джашаб келген этедиле. Аны Аллахны буйругъу бла никях этиб, тюзюча, кереклисича, атасы, анасы да разы болуб, юй-юйдеги къуралса, ол юйдеги берекетли болгъан этеди. Алай а Аллаху Тагъала адамны билиб, адамгъа келишмеген эсенг, джашаялмай эсенг деб, эркинлик берген этгенди айырылыргъа, талакъ берген этилгенди. Ислам динибиз башха динледен айырылгъан, айырылыргъа боллукъду. Айырылыргъа болгъанлыкъгъа хадисде келеди, Аллах эм бек сюймеген болгъан затладан ол талакъды дегенди. Этерге болгъан затладан эм бек сюймеген Аллах ол талакъды дегенди, ол юйдеги айырылса дегенди. Эм да башха хадисде келеди, шайтан сууну башында кесини аршын салыб, кесини шиндигин салыб, тёгерегине гитче шайтанланы джыйыб, соргъан этеди: «Не джумуш этдигиз?» — деб. Ким эсе барад да, «Мен былай этдим», — деб махтаннган этеди. Ким барад да, «Мен адамны зина этгинчи къоймадым», — деб махтанады. Бири да келеди да, «Мен адам бла кюрешиб турдум, ол юйдегисин чачыб айырылгъынчы», — дейди. Ол сагъатда айтады шайтан: «Ма сенсе ичлеринде эм маджал, сенсе ичлеринде эм маджал», — деб, аны къатына олтуртхан этеди, анга сый берген этеди. Нек дейсиз? Юй чачылса, шайтан аллай бир нек къууанады? Юйдеги чачылса, шайтан аллай бир нек къууанады? Билиб, ол сау джамагъатха, сау миллетге, сау умметге заран болуб къайтханына. Бир юй чачылды дегенликге биз хар аллай юйдегиден джамагъат къуралады. Ол джамагъат уммет болады, миллет болады. Аллай юйдегиле чачылыб барсала, не миллет боллукъ тюлдю, не уммет боллукъ тюлдю. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияда бизге къалай джашаргъа керекли болгъанын ангылатхан да, ачыкъ этген да сыйлы китабында. Аллах Тагъала айтады: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا», — дейди. Аллах юйдегиде, дейди, эр кишини оноучу этгенди, дейди, тиширыулагъа. Тамадалыкъны эр кишилеге бергенди. Юйдеги къуралгъан сагъатда биз аны эсибизде тутаргъа керекбиз. Юй тамада ол эр кишиди. Юйде башлыкъ этген ол эр кишиди. Аллах субханаху уа тагъала айтхан этеди: «الرجال قوامون على النساء». Эр кишиле тиширыулагъа оноу этедиле, дейди. Алай а аны ызындан да эсгерген этеди ол нек болгъанын. Эр кишиге ол артыкъ сый, ол артыкъ сый бла бирге да артыкъ борч дейик, башына нек берилгенин ачыкълагъан этеди да, ол айтады. Биринчи, дейди, Аллах алагъа берген дараджа ючюн, дейди. Эр кишиге Аллах кеси берген этгенди ол дараджаны. Экинчи да, дейди, кесини рысхысын юйдегисине джойгъан себебли, дейди. Бундан биз нени ангылайбыз? Биринчиси, эр киши юйде тамада болгъанын билдик. Аны да себеблерин билдик. Аллах анга ол орунну берген этгенди. Эм да эр киши рысхысын юйдегисине джояргъа керекди. Ол зат болмай къалды, юй-юйдеги тюзю, кереклисича джашамайды. Тиширыу рысхы келтириб тербеди юйге, эр киши юйде олтуруб, ол сагъатда тиширыу излеген этерикди оноуну. Тиширыугъа оноу джетсе, юйдегини баргъаны да анга кёре болгъан этерикди. Аллах баргъан джорукъ бла бармай, адамла кеслери къурашдыргъан джорукъ бла джюрюб башларыкъбыз. Ол да юйдегини чачаргъа бир себеб болады. Юйдегини чачаргъа себебле кёб боладыла. Ол неди? Биринчи айтханыбызча, эр киши кесини борчун этмесе, эр киши оноуун тюз этмесе, эр киши юйдегисин асырамаса, ол эм биринчи себебле боладыла юйдеги чачылыргъа. Алай а къуру эр кишини юсюне сюелиб къалмайды ол. Тиширыуда да барды. Тиширыуну борчу неди деб сорсагъыз, юй джашауда, юйдеги бла джашагъан сагъатда неди? Аны бир сёз бла айтыргъа боллукъду: бойсуннган. Башын энгишге ийиб, эрине бойсунургъа керекди тиширыу. Юй бийче эрине бойсунургъа керекди, тынгыларгъа керекди. Кеси башы къайры джентсе, ары барыргъа джарарыкъ тюлдю. Эри бла биргесине аны айтханын этиб, аны оноуна сыйыныб джашаргъа керекли болгъан этеди. Алай этмей тебиреди тиширыу, ол сагъатда юйдегиде да кёб тюрлю къыйынлыкъ башланнган этеди. Былай алыб къарасакъ, юйдегини эки уллу зат тутуб турады. Биринчиси, ол эр киши рысхы тюшюрген, экинчиси да тиширыу бойсуннганды. Ма ол эки зат болуб турса, андан къалгъан орталарында болгъан джумушлары, бир-бирине джумушакълыкъ этгенлери, бир-бирине болушханлары, къайдам, бири бирини ишин этиб, болушуб, билек болгъаны, ол барысы да келе-кете тургъан затды. Алай а ма бу эки зат болса, юйдеги, иншаллах, джарашыб барыб тургъан этерикди. Эр киши рысхы, тиширыу да бойсуннган. Аны тышында энди кёб зат барды. Кёб зат барды миллетибизде, адетибизде да болгъан затладан. Энди хаманда да эр кишиге сый берилиб тургъан этгенди. Тиширыу юй тамадасына сый берген этгенди. Сагъатда аны тас этиб баргъан этебиз. Эм да уллу себебледен бюгюн юйдеги чачылгъаннга ол тиширыуну атасы, анасы болады. Тиширыуну атасы, анасы болады. Ол сагъатда бурулуб къарасакъ, къайдам, аталарыбызны, бабаларыбызны заманына бурулуб къарасакъ, юй чачылгъан аллай адет болмагъанды. Болса да, ол бир да уллу айыб иш болгъанды. Айыб ишни тышында да, ол тиширыуну атасы, анасы кеси къоймагъандыла къызларыны чачылыргъа. Бюгюн кюн кёб ата, кёб ана аны бла джашагъандан эсе, къайт юйге, бизни бла джаша деб, кеслери биринчи айырыугъа чабхан этелле. Къызларына: «Эй, сабырлыкъ сал да, басымлы бол да, юйюнгде джаша, сабийлеринги ёсдюр, эринги сыйын кёр», — деб айтыр орнуна, «Огъай, сен анга тынгылаб тургъан эк керексе, сен анга джумушчу болубму баргъанса, ол сени солутмай эсе, ол сени ары-бери тюрлю къураллагъа джюрютмей эсе, не этесе, аны бла джаша», — деб, къызларына джашаргъа къоймагъан да кёб ата-ана барды. Ол терс акъыл болады. Алай этген бир да ауур ишди. Алай этген бир да ауур ишди Аллахны аллында, алай этген бир да терс ишди джамагъатны аллында да. Ол затха да эс бёлюрге керек болабыз. Андан сора себеблеге къараб тебресек, эр киши джанындан къарасакъ, эр киши да бай оноуну юйдегисинде, юйюнде оноу этгенни къоюб олтургъан кёб болады. Рысхы тюшюргенни юсюнден сёлешдик. Аны тышында юйдегиси бла юйюнде заман ашырыргъа керекди. Заман ашырыргъа керекди юйдегисинде, юйюнде, къайдам, джумушун, ишин ол этмесе, башха киши этерик тюлдю. Бир-бир эр кишиле ол затха эс бёлмейдиле. Ишге джюрюй эсе, ишден юйге къайтды, келди, телефонну алды, ол телефонда джашайды. Ютуб болсун, башха зат болсун, анга къараб, сау, эм кечесин болсун, ингирин болсун, юйде болгъан джумушланы да этмегенлей, юйде андан сора киши болмагъанча алай ашыргъан этеди. Ол да бир себеб болады. Неда юйге къайтмайды да, нёгерлери бла кече сайын кафеде ашырады. Ол да бир себеб болады юйдеги чачылыргъа. Юй бийчеси юйде сакълаб тургъан этеди. Сабий барды, къайдам, башха барды. Сабий кёрмезге да боллукъду атасын. Хо, ишлеб, ачха тюшюрюб, рысхы джыйыб айланса, ангылар эдик. Алай а нёгерлери бла, тенглери бла бир кафеден бир кафеге айланыб тургъан, ол терс ишди. Ол терс ишди. Ол себебден эр киши да юйдегини хакъын да берирге керекди. Аны бла да заман ашырыргъа керекди. Сабийлери бла да заман ашырыргъа керекди. юйде кёрюнюб, оноу этерге керекди. Былай алыб къарасакъ, эр киши юйдеги къурагъан сагъатда бир фабрика ачад дейик, сёз ючюннге. Фабрика ачад да, башына тамада болады. Тамада болады да, тиширыу аны биринчи ишчиси болады. Ол ачхан фабрикасы, фирмасы ашхы, иги боллукъмуду, джашнаб аллына атларыкъмыды, огъесе тургъаныча бир джерде турлукъду, андан да аманы ызына атларыкъмыды, ол эр кишини оноуу къалай боллукъ эсе, анданды. Тюз оноу этсе, ол юйдегиси да аллына джашнаб атлагъан этерикди. Терс оноу этгени болса, анга кёре юйдегиси да ары бола, бери бола, бир чачыла, бир ызына джараша, алай турлукъдула. Эр кишиден сюелген бир да кёб зат барды. Аны эр киши унутмазгъа керекди. Алай а къайтарыб айтханыбыз, тиширыу да кесини орнун билиб, бойсунуб, атасы, анасы не дей эселе да, эр кишисине бойсуннган анга борчду. Атагъа, анагъа тынгылагъан эм уллу борч болады. Аллахдан сора, Аллах субханаху уа тагъала айтады: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Аллахынг буюргъанды, дейди, бир Аллахдан башха кишиге табынма, эмда атаны, анана иги бол деб. Атагъа, анагъа иги болгъан ол Аллахха табыннгандан сора эм биринчи орунда келеди. Алай а атаны сёзю бла эрини сёзю эки тюрлю болсала, эрине тынгылагъан борч болады, атасындан тынгылагъандан эсе, атаны сёзюне тынгылагъандан эсе. Эрине бойсуннган борч болады, атасына бойсуннгандан эсе. Аны эсинде тутаргъа керекди тиширыу. Мени атам алай айтхан, мени анам алай айтханды демегенлей, эри не айтхан эсе, эрине сыйыныб джашаргъа керекли болгъан этеди. Ол затлагъа барыбыз да эс бериб джашасакъ, джашауубузда кёб зат ашхы боллукъду, иги боллукъду. Бу затны юсюнден сёлешсек, кёб затны юсюнден сёлеширге боллукъду. Джашауубузну юсюнден сагъыш этерге керекбиз. Биз нек джашайбыз бу дунияда? И неге кёре джашайбыз? Бизни юлгюбюз неди бу дунияда джашагъан сагъатыбызда? Бизни юлгюбюз динибизде келген файгъамбарыбыз, аны ызындан келген асхаблары, аны ызындан келген тюз адамла, кесибизни аталарыбыз, бабаларыбыз бламы юлгю болуб, биз ала джашагъанча джашайбызмы деб. Огъесе бизге юлгю болгъан бюгюн кюн телевизорда кёрген бир кинола, китаблада окъугъан бир романтикала, неда Инстаграмда кёрген алдаукъ джашаугъа эс бёлюбмю джашайбыз? Кёре муну, Инстаграмда къалай джашайды. Мунга кюн сайын ким эсе да келтириб бир, эри келтириб подарок беред, гокка беред, аны элтед, былай элтед деб, а меники уа алай этмейди деб, тиширыу ол затха къараб, кеси кесин кюйдюрюб, джан-джанын ашаб, андан сора эри бла тюйюшюб, юйюн чачаргъа себеб болгъан этеди ол. Алай а ол Инстаграмда биз кёрсек да аллай ариу джашауну, керти джашауу алаймы, тюлмюдю? Аны киши да билмейди. Аны киши да билмейди. Кёбчюлюкге ол алай ариу болмайды. Джашау къыйынлыгъы да болады, игиси да болады. Ол затны барысын да биз джашаргъа керекбиз. Биз кёрген телевизорда ариучукъ болгъа боллукъду кимни эсе джашауу. Биз анга умутлу болуб, бизники уа алай нек тюлдю деб, юйде дауур этиб тургъандан хайыр боллукъ тюлдю. Алай а юлгюге кесибизни тюз адамларыбызны алыб, джашауларын тюз бардыргъан адамланы юлгюге алыб, алагъа къараб, алача этерге кюреб джашасакъ, сабырлыкъ да салыб, Аллахдан келген къыйынлыкъгъа да сабырлыкъ салыб, къыйын кюн келсе да, анга да сабырлыкъ салыб, къууанч кюн болса да, анга да къууаныб, Аллахха шукур этиб джашасакъ, анга кёре юйдегибиз да иги боллукъду, юйдегибиз да кючлю боллукъду, юйдегини ичинде джашауубуз да рахат болгъан этерикди. Ол затланы эсибизде тутайыкъ, ол затлагъа эс бёлейик джашауубузда. Аллах субханаху уа тагъала бизге барыбызгъа да насыб берсин бу дунияда кереклисича джашаб, юйдегибизни да къурагъаныбыз бла ахыр кюнюбюзге дери чачмагъанлай элтирге, Аллахны аллында джууаб къайтаргъан сагъатда да бетибиз къызармазча, биз борчубузну этген эдик, я Аллах, биз юйдегибизни чачмай, юйдегибизни кереклисича тутхан эдик. Башха адамлагъа да юлгю болурча Аллах субханаху уа тагъала бизге ол насыбны берсин.